Geçen bölümde dinozorlar neden yok oldu? Öğrendik. Bir bulut 500 ton su taşır. Vay! Peki bu su nasıl yağmur olur? Beraber bakalım mı? Biri bir su birikintisine bakıyor. Dur bir dakika. Su buhar oluyor. Yukarı çıkıyor. Gökyüzünde bulut oluyor. İşte bu. Bu tıpkı sen duşta su buharı görmek gibi. Su ısınınca uçar. Bulutta soğur. Sonra yağmur olur. İnanılmaz değil mi? Peki bulutlar neden her gün farklı şekilde? Bir sonraki bölümde bulutların sırrını keşfedeceğiz. Yanımda kal. Abone olmayı unutma.